Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Россия Федерацияны окъуу министри Сергей Кравцов республиканы башчысы Темрезланы Рашидге тюбеп, школда окъугъан тарих китапны юсюнден сёлешгенди. Джаш адамла джангы проект, программала салып, конкурслада хорлап, грант саугъалагъа ие боладыла. 8 декабрда Москвада ВДНХ-ны «Россия» атлы халкъла арасы кёрмючюнде Къарачай-Черкесияны кюнюн белгиледиле. Хурзукда Татаркъулланы тийреде тукъум аталары Татаркъулну буруннгу заманлада асыралгъан кешенесин табып, аны джангыртхандыла. Бюгюннге дери къарачай халкъны кёчгюнчюлюгюню юсюнден реабилитация этилгенден сора да школлада сабийлени окъуу китапларында джазылмай тургъаны джюреклени къыйнай эди. Аны юсюнден бу сюжетибизде къарайбыз. Уллу Ата джурт къазауат бара тургъанлай, къуру бизни халкъны, къарачайлыланы болуп къалмайын, чеченлени, ингушланы, малкъарлыланы, татарлыланы, немцаланы, къалмукъланы туугъан джуртларындан тюбю бла бир джангыз адамны да къоймай, Орта Азия бла Къазахстаннга, къысхача айтыргъа, къралыбызны кюн чыкъгъан джанына кёчюргендиле. Кёчюргенде да алай этгендиле: азыкъ, аш, хапчюк, кийим алыргъа къоймай, вагонлагъа къуюп, къум тюзлеге, степлеге элтип тюшюргендиле. Бизни халкъыбыз 14 джылны бир элден бирине барыргъа комендантладан эркинлик тапмай, ачлыкъдан, аурууладан 44 000 адамын тас этип, ызына юч этип бири сау кючден къайтханды. Ол артыкълыкъны, зорлукъну китаплагъа джазаргъа къоймай тургъандыла. Быйыл Россия Федерацияны окъуу министри Сергей Кравцов башчылыгъы бла кёчгюнчюлюкню сынагъан миллетлени репрессиягъа тюшгенлерин школлада 9-чу, 10-чу классланы тарих китапларына джазылгъанды. Ол бу кюнледе Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидге келип, китапда джазылгъанын окъуп кёргюзгенди. Раздел «Депортация». Вы звонили, активно включились в работу, ваши коллеги-историки. И сегодня раздел «Депортация» изложен следующим образом. Трагической страницей в истории Великой Отечественной войны стало массовое выселение в условиях близости фронта и боевых действий в 41–44 годов народов, огульно обвинённых ГКО в предательстве. Насильственному переселению, депортации подверглось 12 народов, которые лишились не только родной земли, но и национально-территориальных автономий, имевшихся у большинства из них. В кратчайшие сроки сотни тысяч человек под конвоем высылались на другой конец страны, в Сибирь и Среднюю Азию. Наряду с отдельными отщепенцами и предателями пострадали и совершенно безвинные и лояльные советской власти люди, в том числе героически сражавшиеся в рядах Красной Армии. Переселенцам пришлось пережить много бед и лишений. Справедливость была постепенно восстановлена в 1957–2014 года. В СССР, а позже и в Российской Федерации репрессии в отношении целых народов были осуждены и выработаны меры по их полной реабилитации. Таким образом, в учебнике истории для 10 класса восстановлена историческая справедливость. Сегодня в зоне специальной военной операции бойцы, в том числе из Карачаево-Черкесской Республики, выполняют задачи, и уверен, что благодаря в том числе им мы победим. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид да кесини ыразылыгъын билдире, школда окъуучулагъа миллетлени тарихин толусу бла, тюзю бла билдирирге аны быллай ишни этгенине да уллу бюсюреу этгенди. Къарачай-Черкесияны сабийлери школлада тарих китапланы окъуп, бу иш терс иш болгъанын билгенлерини джашауда да уллу магъанасы барды. Андан сора да китапны авторуна, Мединский Владимирге да къуру бир болуп къалмайын, талай миллетлени кёчюрюп, тыш жерледе сабийле бла къартланы къырылгъанларыны юсюнден тюз хапар жазгъанына да ыразылыгъын билдирди. Россия Федерацияны окъуу министри Сергей Кравцов тюбешиуде Къарачай-Черкесияны школларыны деменгили ремонт этилгенлерине, жангы окъуу заведенияла бла сабий садланы ишленнгенине да эс бёлдюле. Мындан ары да этиллик ишлени талайына да болушлукъ этеригин айтды республиканы башчысы Темрезланы Рашид. Россия Федерацияны окъуу министри Сергей Кравцов къуру бизни республикада болуп къалмайын, Шимал Кавказны талай эллерине, шахарларына да барып, анда башчыла бла тюбеп, китапны жазылгъанын айтханды. Топчуланы Ахмат, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Озгъан кюнледе бютеу Россия Федерацияны МВД-сыны байрам кюню болду. Бизни республикада да бу байрамны кенг белгиледиле. Андан бу хапаргъа тынгылагъыз. Россия Федерацияны МВД-сыны бизни республикада къуллукъчулары да байрамны кенг белгилегендиле. Аланы бу байрамлары бла алгъышлай республиканы башчысы Темрезланы Рашид ишлеринде, жашауларында да жетишимле тежеди. Уруннган миллетни аманлыкъчыладан тынчлыгъын сакълауда кече-кюн да демейин, полицияны къуллукъчулары ишлерин тыйыншлы даражада бардырадыла. Мындан ары да республиканы миллети сизге уллу ышанмакълыкъларын билдиредиле, деди. Къарачай-Черкесияны МВД-сыны министрини орунбасары Владимир Нефёдов кёп жылланы кеслерини ишлерин бет жарыкълы толтургъан полицияны къуллукъчуларына къырал саугъала берди. Махтау грамотала бла саугъалады. Чынларын да кёлтюрдю. Мындан ары да полицияны къуллукъчулары кеслери сайлагъан къуллукълары бла адамланы тынчлыкъларын аманлыкъчыладан сакълай, борчларын сый бла толтурлукъларына ышанмакълыгъын билдирди. Жаш тёлю миллетибизни озгъан заманын эсде тутарча кёп иш этиледи. Кёп болмай Абазланы Маратны «Адет синема» деген программасы грант хорлагъанды. Ол не зат кино боллукъду, аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Арт кёзюуде тири жаш адамла проект программала салып, кеслерини фахмуларын, акъылларын эмда болумларын кёргюзедиле. Айбазланы Маратны «Адет синема» деген проект Къарачайны кёчгюнчюлюгюне аталып салынныкъ киногъа ачха грант хорлагъанды. Бютеу къралда 600 проект хорламлы болгъанды. Аны 10-чу орнунда бизни фахмулу жаш Маратны тыйыншлы кёргендиле. Саулай къралда бардырылгъан бу ишде бизни фахмулу жашыбыз алчы болгъаны жюреклени къууандырады. Кёп болмай бизни проектибиз «Открытие киностудия Адет синема» деген аты бла 607 проектни ичинде 10 кючлюге кирип, грантха тыйыншлы болгъанды. Проектни ичинде юч кино снимать этерге деп умутубуз барды. Бир кинону, Аллах айтса, Къарачайны устазларыны юсюнден боллукъду. Мында ишлеген заманлары, кёчюп кетген заманлары, андан ызына къайтхан заманларыны юсюн ачыкъларгъа умутубуз барды. Экинчи кино бютеу къарачай миллет не ишлегенди, ишлей тургъанла къалай кетгендиле, анда не зат иш ба, кеслерини жашаргъа умут этгенлери, андан бери кёчюп келип, юйлерине къайтханлары, юйлерине къайтхандан сора не ишлеп, кеслерини бюгюнлюк кюнде атларын айтдыргъанны юсюнден. Биринчи кинону 3-чю майгъа кёргюзтюрге деп умутубуз барды. Къарачайны къайтхан кюнюне. Андан сора, бютеу юч кино чыкъгъандан сора, юч кино хазыр болгъандан сора, бютеу районлада, бютеу шахарлада, тюрлю-тюрлю центр культурала затда кёргюзтюрюкбюз. Жаш тёлю тарихин унутмазча, адетни, намысны тутуп, Къарачай не къыйынлыкъла кёргенин, дагъыда да бюгюнлюкде кеслерин къалай тутханлары, мийик даражагъа чыкъгъанларын, саулай ма бу ётген жашау жолларын кёргюзтюрге, ачыкъларгъа, жаш тёлю билип, эслеринде тутуп, бизден сора келлик жаш тёлюге хапарларын айтып. Ана тил сакъланыр иннет бла эмда миллетибиз кёрген зарауатлыкъны ёсюп келген жаш тёлю эсде сакъларча, ол затды бу жумушну баш магъанасы. Бу проектге талай жаш адам сюйюп къошулгъандыла. Бу проект юч кино боллукъду. Ол миллетибизни эсден кетмезлик къара кюню 2-чи ноябрь. Экинчи кино халкъыбыз тыш журтда къаллай жашау этгенлери. Ючюнчю уа Къарачай тарих журтуна къайтхан кёзюуюн кёргюзюрюкдюле. Бусагъатдагъы жаш тёлю бизден сора келлик тёлюлеге хапар айтып, тарихибиз унутулмаз себеп ючюн этилгенди ма бу жумуш. Юч бёлюмден къуралгъан кинону сабийле кёрюрча школлада эмда сабий садлада дискле, флешкала этип чачарыкъдыла. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Къарачай шахардан джангылыкъла. Къарачайны эски эллерини бири Хурзукда Татаркъул тукъумну уллу аталарыбызны къабыры бла кешенеси табылгъанды. Аны маматлыкъ этип оюлгъан кешенесин джангыдан ишлеп, тёгерегин да джарашдырып, ариу этип, миллетни да чакъырып ачхандыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай халкъ ёмюрде бла Минги тауну этеклеринде джашап келеди. Анга шагъатлыкъ этген архив документле, археологланы илму ишлери, бурундан къалгъан юй тюпле, къабырла бардыла. Мындан алда Хурзукда Татаркъуллары джашагъан тийреде тукъум атаны къабырыны оюлгъан кешенеси табылгъан эди. Анга ала джыйылып, кешенени джангыртхандыла. Башын бурун замандача джапхандыла. Бу ишге айырылып Магометни джашы Замир башчылыкъ этип, хар ким да къолундан келгенча болушлукъ этгендиле. Арадан кёп заман озмаса да, ишни толусу бла толтургъандыла. Бюгюн а былайгъа кешенени ачылыууна бу тукъумладан, сора да тышындан къонакъла, Лайпанладан, Бостанладан, Элкъанладан, дагъыда талай тукъумланы келечилери келип, сейирсинип къарайдыла. Биз былайда тукъум башчы Татаркъулланы Ильясны чакъырып, эмда тарихчи Олийни джашы Абдуллах бла имам Исса хаджи бла ушакъ этебиз. Былайда бизни къарт атабыз юйдегиси бла, къарт атабызны аты Тотуркъун болгъанды. Юйдегиси бла аланы къабырларына келгенбиз. Бюгюн бизни бушуу кюнюбюздю. Къарт атабыз бизге дери Малкъарда джашагъанды, Басханда. Анда айтылып тургъан онглу адамланы бири болгъанды. Басханда Тотуркъулланы тийре, Тотуркъулну тийреси, Тотуркъулну юйю, кёп затла муну аты бла аталгъанла. Мындан барып Къарча, Къарачайны тамадасы, сыйлы адамы Малкъаргъа джюрюп, экиси тенгликни тутуп тургъанла. Это была первая половина 15 века, 1420-е, 30-е годы. Къарча муну ариуну айтып алып келеди да, ма былайда джер береди, ма бу джерни. Ма былайда Хурзукдан тебиреп, Учкуланнга баргъынчы дери кёресиз, агъач юйчюкле, топуракъ юйле болгъанды. Кючлю, къаты адам болгъанды. Бай адам болгъанды. Юйюн кёресиз ма бусагъатда. Ол заманлада двухэтажный юй, къызыл къамджал баш юй эди. Артда реставрировать этилгенди. Аллай онглу адам болгъанды. Вот, ол былайда джашап, ол джанында кесекден барып къарарбыз, кёрюрбюз. Саулай ёзенни джыйып, 100 адамгъа неме, межгит ишлегенди. Майна окъу джеринде межгити бюгюн да турады. 100 адамгъа медресе ишлеген. Саулай ёзенни джыйып, тамадалыкъ этип тургъан адам болгъанды. Къарча къызын муну бла тенгликни тутуп, къызын Тотуркъуллагъа береди. Къарчаны къабыры да, къызыны къабыры да бизни территориялада. Тапханбыз, барын билебиз. Анга да эсгертме саллыкъбыз, Аллах айтса. Ма аны бла Тотуркъуллары обосноваться этип, ма былайда джашап, былайдан джыйылабыз да, атабыз бир, анабыз бир. Эгечлерибиз, къарнашларыбыз бир. Аны бла джыйылып, чачылып кетебиз. Бирибиз Джёгетей, бирибиз Мара, бирибиз Акъ-Къала, бирибиз Приградный болады да, джёгетейчиле, марачыла деп, аны ючюн айтылабыз, акъкъалачыла деп. Ансы бир, биз бир атадан, бир анадан туугъанбыз. Бир-бирибизни тутуп, бир-бирибизни сыйыбызны кёрюп джашарча Аллах аллай насып берсин. Ма бу тёгерекде, ма былайда Тотуркъунну юйдегиси, аланы туудукъларыны кешенесини тёгерегине джыйылып турабыз да. Аллах ма былайда этилиннген дуаланы, тиленнген тилеклени Аллах къабыл этсин. Кёп джылланы биз былайгъа джетишалмайын, дыгалас эте тура эдик да, ма бюгюн джашла джетишип, деменгили джашларыбыз ачха-бочха джоюп, ма былайда дуния бла бир зат этгенле да, алагъа да Аллах узакъ ёмюр, насып джашауну Аллах буюрсун. Узакъ ёмюрлю болсунла, къуру да муратларына джете турсунла. Ёлгенлерибизни сыйын кёрмеген адам миллет тюйюлбюз да, биз аны эте турабыз да, унутмайыкъ. Ёсген тёлюге кёргюзте турабыз. Къалай джашаргъа керек бу джарлы къарачай миллетим деп. Ма аны кёргюзте турабыз да. Ёсген тёлюбюз да бизни ызыбыздан этген зат, иги затларыбызны бардырыр насыпны Аллах берсин барыбызгъа да. Кешенени тышы, ичи да, тап башы да ташдан этилгенди. Ичинде уа къабыр барды. Аны эртте заманлада ислам динде айтылгъанча баш джаны кюн батханнга айланыпды. Тотуркъун къалай асыралгъан эсе, алай турады. Аны кешенеси да бек эртте заманладача этилгенди. Тышында да аны тёгерегинде юйдегиси болур, кёп тюлдюле, ахлуларыны къабырлары барды. Джашла бек ариу этгендиле. Энди тёгерекни буруу этселе, андан да иги кёрюннюкдю. Бери быллай ишге къараргъа джюреклери къууаныб Учкекенден, Нарсана шахардан, Архыздан, дагъыда республиканы ичинден, тышындан да кёбле келгендиле. Хаджиле бла танышабыз. Атыгъызны, тукъумугъузну бир айтсагъыз. Тотуркъулланы Исса, Учкекенден. Гапполаны Хасан, Тотуркъулланы къызларындан туугъан. Тотуркъулланы Хусей, Архыздан. А сени атынг къалайды? Гапполадан Имран. Къайдан келгенсе? Нарсанадан. Бу юй мени къарт атамы атасы ишлегенди. Бу юйде кёб заман джашагъанма. Тургъанма, в смысле, гитче заманда. Атам бу юйде туугъан. Сабий заманда хаман бери келсем, былай неме этген эте эдим. Былай кёлюм уллу болуб, анамы къарнашы да былайда Байрамукъларыла, Аракъчыкъда. Алагъа келем, былайгъа, Тотуркъуллагъа келем, немеге, дедушканы уллу къарнашы Абдуллахха. Естественно, къууана эдинг. И бусагъатда да бу ёзеннге кирсенг да, къуру мен болмазма, любой къарачайлы алай болур. Кёлюнг бир тюрлю болады, башха тюрлю болады. Былай кенг болуб, былай что-то энергетический неме боласа, былай подъём как. Биз Нарсанаданбыз. Джыл сайын ма алайда, къарт атабызны джери ма алайдады. Джыл сайын келиб, олтуруб, ашаб, ичиб, неме этиб кетебиз былайда. Къачда келсек, алмачыкъларындан джыйыб кетебиз былайда. Унутмайбыз джерни. Сен да келемисе бери? Хоу, мени къарт ання Тотуркулова. Мени юйю былайдады. Юйю былайда. Энди ма бу ишни юсюнден да бир-эки сёз айтыгъыз. Да, эм алгъа Уллу Аллахдан тилекле тилерге келгенбиз. Къралыбызгъа тынчлыкъ берсин деб, аны тилейбиз эм алгъа. Сора, андан сора дуниясын ауушдургъан адамларыбызны эсибизде тутуб, ма бюгюн болумубузгъа кёре, къарыуубузгъа кёре кешенебизни тюзетиб, несин да, уллу джашланы, сыйлы джашларыбыз ма бу джумуш, уллу джумушну да этиб, 3 айдан артыкъ не ючюн этилиннгенди? Дунияны башында кетмезлик адам джокъду. Къалгъанла, ма бу ёсген тёлюча, нарсаначы болсун, учкекенчи болсун, керти къарачайчы болсун, бары да къарасынла да, биз этиб кетген джумушланы, ол байракъны джерге тюшюрмейин, айландырсынла деб, аны ючюн келгенбиз. Аллах ма бу ёсген тёлюбюзге узакъ ёмюр, насыб джашауну буюрсун. Джашла мамматлыкъ этерге кеслери ыразылыкълары бла келиб, башчылары да Татаркъулланы Замир болуб, хар несин да джарашдырыб, кеслери къоллары бла ишлеген джашланы ата-аналары, джууукълары, тенглери, юйдегилери чакъырылыб келгендиле. Бу кешенени ачайыкъ да, халкъыбызны адамларына, миллетибизге да билдирейик, джууукъла, тенгле да бардыла. Келсинле, кёрсюнле, джаш тёлю да билсин, дейди Ильяс. Эсгертмени юсюнден джабыуну алыргъа дунияны юч кере чемпиону, халкъыбызгъа сый-махтау келтирген Татаркъулланы Иссаны джашы Азаматха, эмда джаш спортчу Хусейни джашы Артургъа, сора бюгюнлюкде Украинада спецоперацияны ишин толтуруб, Георгий атлы саугъагъа ие болгъан Рамазанны джашы Рашидге эркинлик бердиле. Бери къуру эр кишиле болуб къалмай, тиширыу хаджиле да келгендиле. Аланы бири Магометни къызы Земфира къууаныб кесини ыразылыгъын билдиреди. Аллах разы болсун, ма бу джашла ма бу затны этиб, джаш тёлюге пример болсун деб, неме этген джумушларын, Аллах алагъа да кёб джыл эсенлик, саулукъ берсин. Ата-бабаларыбыз джашагъан джерлеге келгенбиз. Джаш тёлю бир оюм этерле, кёрюрле, билирле къартла джашагъан джерлени деб этгендиле да, Аллах айтса, энди алагъа да бу пример болур. Быллай ишледе уллу магъанасы болгъанын айтдыла. Бу уллу бериуден толуракъ энтда келир бериулерибизде хапар айтырыкъбыз. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». 8 декабрда Москвада ВДНХ-ны «Россия» атлы халкъла арасы кёрмючюнде Къарачай-Черкесияны кюнюн да белгиледиле. Ол уллу къууанчны ачылыуундан «Эльбрус» атлы тепсеу ансамбль кесини программасын хазырлайды. Алгъаракъ джыллада огъунакъ бизни ата-бабаларыбыз Москвада ВДНХ-ны кёрмючлерине барыб, анда кеслерини урунууда джетишимлерини юсюнден хапар айтхан бла къалмайын, малчылыкъда, джерчиликде мийик кёргюзюмлени кёргюзгенлерине алтын, кюмюш медаллагъа тыйыншлы болуб тургъандыла. Бу сагъатда да аланы джоллары бла бара, урунууда, культурабызны кёлтюрюуде джаш адамла этген джетишимлерини юсюнден кёрмючле этерикдиле. Быллай уллу къууанчны ачылыууна хазырланады Къарачай-Черкес кърал тепсеу ансамбль «Эльбрусну» артистлери. Сахнада этген затларыбызны кёргюзтген этерикбиз. Аллах айтса, бары да иги болуб, таб боллукъду. Артистле да къууаныб, Москвагъа баргъан деген ол немеди, асыулу затды да, анга барыб кёрюне турургъа керекди. А бу джол бизни чакъыргъанларында бизники, бизни джашларыбыз, къызларыбыз бек сюйюб барадыла, энди анда кёргюзтюрюкле, билген затларын да кёргюзтюрюкле, къууанч бла барыб келирге Аллах насыб этсин. «Эльбрус» ансамбльден сора да ол кёрмючде Къарачай-Черкес Республиканы фахмулу, чемер къоллу адамлары да боллукъдула. Ала ВДНХ-гъа келгенлени тепсеуню, миллет кийимлерибизни, бизни республикада джашагъан миллетлени хантлары бла, дагъыда талай зат бла танышдырыргъа боллукъдула. Хар джыл сайын республикабызны Москвагъа баргъан заманда ансамблибиз «Эльбрус» кёргюзтеди кесини усталыгъын, тепсеуюбюзню, адетлерибизни, намысларыбызны. Бизге келген къонакъла разы болмай кетмегенле. Ашарыкъ, ичерик, керек зат, той этгенибиз, тепсегенибиз, джашланы, къызланы кеслерин тутханлары, къарт къатынчыкъла, къарт кишичикле келиб, тёгерегибизге джыйылыб, биз кетерибиз келмейди, сизни бла турурубуз келеди, энтда бир керечик тепсегиз деб тилегенле да болгъанла. Хар джыл сайын баргъаныбыз сайын бизге бек уллу сый бериб, биз да къууаныб, хар джыл сайын алай къайтыб тургъанбыз. Бу джылын да, Аллах айтса, ариу джарашдырыб, миллетни да къууандырыб, республикабызны да сыйын кётюрюб келирге муратыбыз бар. Мен «Эльбрусда» ишлегенли 15 джыл болуб келеди. Хар ишлегеним, хар ишлеген кюнюм бек кёб къууанч келтиреди. Бу коллективни ичинде ишлеб, Москвагъа барыб, анда да кесибизни къралыбызны, кесибизни республикабызны, миллетибизни атын айтдырыргъа кюрешебиз, бетин чыгъарыргъа кюрешебиз. Сора хар кюн сайын кюрешебиз, хар кюн сайын ишлейбиз. Аллах айтса, Аллах айтыб, керегича ишлеб келликбиз. Быллай кёрмючлени магъанасы уллуду. Эресейде джашагъан миллетле бизни республика бла танышхандан сора да Москвада джашагъан джердешлерибиз келиб, къараб, кеслерини тарихлери, культуралары, миллет кийимлери бла танышыб, ёхтемленирге боллукъдула. Бу ишни ызы къалын болсун. Джанкёзланы Медина, Ламкова Альбина, Аракелян Михак, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Озгъан кюнледе джаугъан джауумла хауаны джылыуун тюшюре барадыла. Бюгюн Гидрометцентрни билдириую бла республикада орта тергеу бла 12-14 градус джылылыкъ сакъланады. Кече да 6-7 градус болады. Тау районлада кюн булутлу болса да, хауаны джылыуу 10-15 градусха дери джылынады. Кечелери уа 1-2 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе хауа болум аман тюлдю. Кюндюз 16-18 градусха дери чыгъып, кече уа 9-10 градусха дери тюшеди. Къачхы кюнле дженгил тюрленнгенлери себепли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.